Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Yar bútore becá becí duk dorot faiyóre Bangladecór ekule faraiyé dé 300 háñse háñse Rohingya ókkolóre Bangladecór hókumotor torfóttu dóri baade wafes duñrai dibollá bóli toiyarir gorór hoódde endilla ekkán hóbor, ar becá becí Rohingya ókkol ocánti perecanir mazé asé dé endilla báiyain óla. Aziya tarík óilde 17 tarík, 8 mac, 2024, aziya din óilde cónibar. Toi hóbor yián Rohingya ókkolóttu zanaiyé dé e motafe eriya, buijjó niya? Endilla yar bútore Mongdur uttore Mogbagi zalem ókkolór torfóttu endilla zalemi hámla ókkol gorónor zoriya becá becí Rohingya koumor uore onora already hoi faro dé hotá. Toi nizor jan basaibólla bóli, yar baade ar kissú maincé becá becí duk dorot faiyé dé, mani nizor elac goríbolla bóli óre Bangladecór ekule faraiyé goi dé endilla 300 háñse háñse Rohingya ókkolóre endilla Bangladecór hókumotor torfóttu ítarare dóri felaiyé bóli hoór. Mani ki nohó, ekku fúañti honó bekkúnoré dóijje dé noó, yían hoyek zon, hoyek zon, hoyek zon, kessúre buçot dóijje, kessúre Bangladecór ekule dóijje, endilla endilla eriya. 300 háñse háñse manúic ókkolóre dóri félai baade abbar ítarar torfóttu ehón toiyari gorér ítarare wafes Bormár mazé duñrai dibollá en hoiyóre, mani ki nohó, Rohingya koume zanaiyé. Toi yar baade ziín niki Rohingya ókkolóre dóijje dé asé, íinoré mani zaga ba zaga mazé dóijje dé dóijje, Bangladecór ziyán niki Dúndoimmár tána né náki fulic estecon hoódde asé, yíanottúno endilla becá becí Rohingya ókkolóre ítara dóijje en hoiyóre mani Rohingya koumor zankari motafe zanaiyé. Toi yar baade ehón, mani ki nohó, ziín niki Arkanor hálot, buijjó niya, especially Mongdur mazé becá becí siriyas hísabe hálot soler Rohingya koumor uore, din bodin, din bodin becá becí zalimi hámla ókkol gorér. Toi Rohingya koumor thíkana sára ói giyé goi, hoçé háibo, hoçé loibo, hoçé ki goríbo, hoçé dabai goríbo. Te endilla thaimor mazé zodi ítarare zodi wafes zodi endilla Bormár mazé duñraite den hoódde hoilé, toi ítarar janolla hótara asé. Toi already éçe bútore ziín manúic ókkol dóijje dé asé, éçe bútore becá becí manúic zohóm faiyé dé, duk faiyé dé, elacor zorurot fore dé endilla manúic ó becá becí asé. Toi étolla bóli óre ítarare zodi ehón duñraite den hoilé ítarar hálot becí nazuk, hóraf óibo dé dahá zar ítarar janolla uddúa. Toi Bangladecór hókumotor torfóttu zodi ítarare dóri baade wafes endilla duñrai dito mone hoódde hoilé yó, Arkanor hálot zodi thík ódde hoilé, e thaimot zodi duñrai didde hoilé ítarare homos hom manúic ín hefazote tákibo, en hoiyóre Rohingya koume hoór. Toi yar baade endilla mani ki nohó, ehónor thaimot zodi Bangladecór hókumotor torfóttu zodi ítarare wafes duñrai didde hoilé óito fare Mogbagiye ítarare dóri félaibo wafes. Buijjó niya, dóri baade mani ki nohó, dhoilla boroilla ítarar uore zulum sitom ókkol goríbo. Étolla bóli óre ítarar ziín niki family member, egana guccí ókkol Bangladecór refugee camp or mazé already furana ói giyé goi dé asé. Ítarar torfóttu becá becí sinta wagaira gorér en hoiyóre Rohingya koume zanara. Toi yar baade ar hotá óilde báiyain ól, ehón ziín niki Mongdur mazé Rohingya koum duk faiyé dé asé, Bangladecór ekule giyé goi dé asé. Toi already becá becí e Mogbagi zalemor zulumor zoriya Bangladecór adde añárar Mongdur ziyán niki doijjar hañsa asé dé asé, yíanor mazé Mogbagi zalem ókkolor torfóttu endilla roket hámla gorónor zoriya endilla becá becí manúic ókkol mori giyé goi dé already asé, onora social media mazé deikkó yá. Buijjó niya? Toi yá ítara edugún duk tokolif fai baade, zulum fai baade, ekkán acá borosa loiyóre Bangladecór ekule zodi farai baade ítarare wafes duñrai didde hoódde hoilé, toi hondilla mani Bangladecór Mogbagi loiyóre, ítara loiyóre forók ki asé? Rohingya koume kessú endilla hoór, hás goríyoré Rohingya koume Bangladecór hókumotor pablikor becá becí cúkuriya gorí dé éçe bútore. Yar baade yó ehón ziyán niki endilla goríbolla erada gorér hoódde asé, 300 háñse háñse manúic, yían cúndor ham noó en hoór. Yar baade ar kessú Rohingya koume endilla yó zanaiyé dé asé ze tará endilla Bangladecór ekule farai baade becá becí ítarar thiañ foicá, cúna candi, habor sonna sób bekkún hári loi félaiye hoiyé dé endilla zana giyé. Te hon tará hárer dé ín onorar honó dóriyoré hoó no hoór, añí nam no dóriyoré hoói na, buijjó né, onora buzór. Te yar baade ar kessú Rohingya ókkol endilla Bangladecót zaibar cómot ze garir uore ítarare sek goré dé. Te endilla sekor mazé lamai lamaiyóre kessú Rohingya ókkol ódde Mongduttu jan basaiyóre Bangladecór ekule faraiyé, faraiyóre garit gorí zargói dé eriya. Sekor mazé lamai baade, sek gorí baade, te hondilla manúic ki manúic hoói fari baade kessúye Bangladecór thiañ 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, endilla di diyóre yó giyé goi dé, endilla becá becí asé, maincé hoiyé dé motafe. Buijjó né, hon tará loiyé dé, hon taráre diyé dé, Rohingya koum dhemak wala buzí farór. Toi yar baade ar zetarare niki endilla thiañ foicá di no fare de asé. Toi gorib gonda manúic ókkol háito no far, dibolla, biyaibolla hoçé faibo endilla ari buijjó né, ítara thiañ di no fare de tolla buli ore lai diye beca beci manúic ókkol asé. Toi ítara mani ki no hoó, ehón dhoror mazé asé endilla ari, ítarare zodi duñrai de de no hoilé rahám no gorí ore ítarar hálot beci háraf óibo de yían dahá zar. Ar ítarare hondilla duñrai dibo, hondilla dibo, hare gosái dibo, buijjó niya? Yíano mani ki no hoó, Rohingya koume beca beci sinta gorér, kiyólla hoó de hoilé, mesalor toror uore Arkanor mazé yar age zalem militeri hókumot accíl, buijjó niya? Ehón asé nái fán endilla dhoilla, asé yó ki hoiba ar nái yó ki hoiba, buijjó niya? Toi Moge kontrol soladde dekór. Toi ítara zodi Mogore de dun hoó de hoilé, Moge ítarar uore hondilla hálot ókkol goríbo, buijjó niya? Toi ze gorib gonda manúic ókkol háibolla nái, biyaite hoçé faibo, yar baade ar ehón already Arkanor mazé kessú Rohingya koumore Mogor kontrolor zagar mazé logiyé goi hoó de ziín niki asé, yar baade ziín niki eçe hodún kemp temp baniyóre raikké de asé, yar age Rohingyare loizabolla en hoiyóre. Toi íinor mazé yó Rohingya ókkolore eçe kessú loizaiyóre diyé buli hoó de, zeçe fuñçot muçot, zeçe niki maincóttu hána fina kessú nái, baade dabai nái, yar baade azza fazza hái baade maincóttu, mani ki no hoó, dhariya biyaramor hoó de endilla yó fúna zar gorib gonda manúic ókkole, zetaráttu thiañ foicá nái, solifat nái. Ehónor thaimor mazé barir mazé hoitó sadde hoilé zetará niki nizor gór duar eriyóre giyé goi de asé, tuangor gori fet dhoilla ói giyé goi. Buijjó niya? Ek gorac bátor mohtac, ek tirac fanir mohtac, uggúa dabair mohtac endilla ói giyé goi Rohingya, ek dhoilla ói giyé goi, ehón tuangor gori bekkún. Buijjó né ziya? Toi etolla buli ore mani beci hálot nazuk, Rohingya koume zedún hoó de asé, folana zagat endilla goijjé, dosana zagat endilla goijjé, en goijjé, ondilla goijjé, ín bekkún onora fúno de hotá bazi ól, buijjó niya? Toi nizottúno nizor koumor hálot fúnile, dekíle beci ocánti perecani lage, buijjó niya? Perecani goríle honó ham noóibo, duniyare buzáile honó ham noóibo. Aziya 13-14 bosóror goi duniyare buzódde video proof or sáte, fotor sáte, honó ham ónne noór. Buijjó niya? Nizor góror mazé morotfuain asé, dhuwála asé, nizor dhuwálaye nizor góror gine nizor górore basó, yían be dahá zar, ar honó rasta dahá nozar. Yar baade ziín niki Bangladecor refugee camp or mazé foóñiccé de hodún furan manúic, hodún yiántu 2012, 2016 baade, baade eriya zedún asé eriya, kessú beci mozat fori giyé goi, kettalit fori giyé goi, nicát fori giyé goi, ar kessú ocánti tokolifor mazé asé de beca beci dahá zar, buijjó niya, sudda hañtor zulumor zoriya. Ótode fakke sukke nizor gór, nizor bari, nizor zomin bebala de. Lekin añára basaibálla kucíc nogorí den hoilé, keéngorí óre basai faijjum, keéngorí hefazot táki faijjum, buijjó niya? Mana duniyare buzáile honíkka kessú nodibó. Duwa bad dile dibó de, fet furani daháibo de, yían be asé de, decór hók, decór zomin honódin nodibó. Buijjó né ziya? Etolla buli óre oinno oinno koume gorédde Bormar decór mazé ítarare ikká sai óile iborot hásil goróna bazi ól. Buijjó niya? Mog 10 zon zaile 10,000 giyón hoiba, gór ekkán furat dile 100tán furat diyón hoiba. Buijjó niya? Mog farar mazé Mog zodi fañs zon gólile hátiyar loiyóre Rohingya koumor morotfuain 5,000 daiba goi.